mwese abapiyoniye aho muri hose nagomba tuganire na cane kubera muri no misi abapiyoniye tumaze imisi duhura bafise ugucika intege, abandi bari mu rujijo rwo kwibaza ati none pine tokeye barire yereye bayemewe tiko mengo ivyayo biragoye, abandi nabo bakavuga ngo baridere barabahenda babaha inkuru ngo z'agashikuzo n'ibindi. Reka muri make abapiyoniye ndabaremeshe ntimucike intege ahubwo mukomeze, kuba mwaramaze kwinjira muri uyu mushinga n'umugisha ukomeye. Reka ndababwira ikibazo iyo myidogo muyigira canke mukavuga ko abapiyoniye kumbure abantuza baridere kumbure baba babaha amakuru batatohoje canke bashikuza. Mu by'ukuri uyu mushinga nta numwe awuzi kiretse abo muri kwa timu, yaba mwebwe mu bumina yaba abaridere nta numwe abizi. Abaridere rero babaha ivyo babonye, ariko ivyo babonye ntibamenya indani kiriyo kinyegejeyo. None 28 ntihari hasohotse white paper ivuga yuko ivuga ivy'amategeko yo mu Buraya ajejwe ivy'amakiribito, ayo mategeko kaba kubiye muco bita mika 28. Hanyuma harabaye kwiyumvira yuko kumbure iyo tubifata isi yose, ariko murabona ko atako vyagenze. Mugabe icabaye nuko i Bruxelles mu Bubirigi 28, 29, 30 haciye habera inama. Mbere inama Nikora Dr Nikora Kukarisi yitavye ayibamwe, aca yicarana n'abagwiza tunga bose bo muri kontina y'Uburayi, abasigurira ivya pi uburyo bimeze n'ukuntu bikwiye kugenda n'ukuntu bakwiye gushiramwe imitahe. Nukuvuga mu yandi majambo bo muri kwa timu barafise ihangiro bashaka gushikako, ari naco gituma ubu mu Burayi pi network iriko irakoreshwa ku ma échangeurs, kandi izo pi bakoresha kuri échangeurs zitandukanye n'izi pi twebwe twamenye, biratandukanye. Ntuzohave wumva igiciro mu Burayi ifise guca uvuga ngo ya pi ngo kabaye oya. Mu makuru turiko turaronka hariho ikintu cabaye créé, cashizweho, cabaye fonde, citwa Republic of Pioneers Ecosystem canke Metaverse. Nukuvuga iyo Republic of Pioneers Metaverse cyangwa Ecosystem bagomba gukomatanirizamwo abapiyoniye bose bafise wallet zemewe zakozwe minage, bakoze KYC, karaba hejuru karaba hasi karaba impande n'impande karonka migration. Abo bose bagomba babagirire leta yabo. Muri iyo rero Republic of Pioneers nibo bonyene bazoba bemerewe igiciro ca 314,159 dollars par MP kuri pi imwe. Hagaca haba rero n'urundi ruhande rw'ama échangeurs. Ubwo ruhande rw'ama échangeurs rero muri iyo nama yaberi Bruxelles, Nikora yabasabye ko bashiramwe imitahe myinshi kugira ngo iryo faranga ritangure kuja ku rubuga, batangure kuribyaza umusaruro, kandi ribi faranga risumba Bitcoin. Mu yandi majambo kwa team irafise amantuza amamezi rikorera ko cankwe ibindi vyiyumvira twebwe tutazi no kuri mekanyekanisha Burayi. Ucumva yuko ryamenyekanyeyo, umva iryo zina pi rimenyekane kari faranga Burayi hoho caheze. Hanyuma i Republic of Pioneers Metaverse cyangwa Ecosystem nayo nikindi gisata kiri ku ruhande. Naciye nsanga ibintu birakomeye bagabo, ibintu birakomeye. Ko team imwe irakora ibintu bisize ubwenge bwacu. Nukuvugira iri faranga muri research cyangwa ubushakashatsi tugenda dukora, twasanze ari ryo rigomba kuguverna le monde. Iri faranga niryo rigomba gutwara ibintu byose, ubuzima bwose bwo kwisi. Iri faranga
rizoba rijua role mu bintu byose bibaho byo ku isi. Mbere muri P-Network bariko baritegurira kwinjiza iri faranga rya P-Network. Nico gituma mubona biriko biranateba gatoya, bari mu myiteguro, mugabo biraboneka neza kari nka kujya kw'imvura ikuvye urabona ibicu ukabona ati imvura igombigwe. Biraboneka neza yuko rigomba rikoreshwe, kuko mu bucukumbuzi canke research twakoze twasanze P-Network iri kwiritegurira kwinjiza iri faranga mw'isi nshasha ya kidigitale. Mvuze nk'uko biragoye kumva, no kuvuga isi yo kuri internet, ariko igereranywa n'iyi si dutuyeko. Iyo si rero yitwa metaverse. Muri metaverse iri faranga rya P-Network ni ryo rigiye gukorayo, kandi nasanze isigiye ikibazo c'amafaranga kigomba guhera, ariko bisaba kwiga cyane. Nico gituma mubona batuzaniye ibintu nitubitahure, ona baratuzaniye ngo nidukore testnet. Iyo testnet hari abariko barayikora, hari abandi batayikoze, ariko mu bushakashatsi ubu turiko tubona umuntu atariko ariga gukora testnet mbe niki, baduhaye P za testnet z'ibicupuri wugurura bagaca baguha ubwo nyene. Zirya rero nizo kwigirako, babidusavye tubikore. Kwiga rero ni swap bababwira gufata P ukayihinduramwo amadolari, ugacuriha amadolari umuntu kandi warufise P yonyene. Kwiga guhinduramwo amayuwani, kwiga guhinduramwo amatanzania, kwiga guhinduramwo amarundi, kwiga guhinduramwo amagande, amakenya. Nico gituma ubu bihugu byose ubona ko byose, kuko izo Venezuela yatanguye gukora, ibihugu byose ubu biriko birasabwa ko bikora ifaranga ryabo CBDC. Rwanda ho barihejeje, ndazi berbu iririko, no kuvuga ibihugu byose bigira amafaranga digitale. Iyo si rero digitale, iyo si yitwa digitale, iyo si yitwa metaverse. Iyo si rero izoba iri kompare n'iyi si turiko. No kuvuga muri iyo si uzoshobora kugurayo umuduga uwugendesherezeyo, uzoshobora kuwukodesha, uzoshobora kugurayo inzu uyikodeshe abayikoreramwo cyangwa uyikoreremwo. Uzobushobora muri iyo si kugirayo restaurant VIP, uzobushobora muri iyo si. Nukuvuga hazo hariyo ibintu byose by'ubuzima nk'ubu bwacu. None inzu zogura muri iyo si metaverse nshasha, iyo si nshasha ya digital, nukuvuga ni si digital. Ese uzoronka amahera gute yo kugura ikintu hariya? Ifaranga uzokoresha irizoba ari P-Network, niryo rizokorerayo, niryo rizoba rikorerayo. Mugabo hariho n'ayandi mafaranga abapionnier bari muri Republic of Pioneers bagomba guhabwa, batangure gucukura ifaranga ryitwa GLT. Iryo GLT tuzoricukura umwanya mutoya. Iryo faranga rirafise kuntu rizoba rishobora kudufasha mu matransaction turiko turakora hariya muri iriya nshasha ya kidigitale. Rero mu by'ukuri twagira tubasabe abantu batariga ijya ntuzenye bayige, kuko turiko turaja mu bintu bikomeye. Urashobora kuzoba muri iyo si nshasha ukazoshobora kugura imodoka, ariko uzoyigura P, ibiciro bizoba bihari, bazogushirako ibiciro. Uzoshobora kuyikodesha, uzoyikodesha muri P, uzoshobora kugira iki. Iryo faranga rero rya GLT naryo rizogenda rifasha, kandi naryo rizoba rikorera ku iki giciro ca $314,159. Ariko wemerewe kucukura iryo faranga bagomba kuduha mu misi n'umuntu ari muri Republic of Pioneers. Utari muri Republic of Pioneers, ayo mahirwe we ntuyafise yo kuzocukura iyi token yitwa GLT. Urumva ni faranga rizoba rikora muri iyo si nshasha, ariko gibumbiye muri Republic of Pioneers metaverse cyangwa ecosystem. Rero ibi turiko turabivuga umengo ni ibintu
bisize ubwenge, ariko twasanze P-Network iriko iritunganya kugira ifaranga iryanshemine muri iyo si ya digital, kandi iyo si ije kubera Web3 yatanguye kwiyumvirwa muri 1990, hanyuma bishigwa ko kashe biremeguzwa muri 2000 niho byaca vyemezwa. Ubu rero bigomba bishigwe mu ngiro, abantu batangure gukorera muri iyo si ya digital. Uzogura y'amazu, uzogura y'ibiki, uzokoresha ifaranga rya P, bakungukire n'urucuruzwa rundi rugiye kuboneka. Rero hariho n'ibindi kandi bizoba bigize iyo si nshasha by'amategeko, arico bita NFT. NFT ni non fungible token, ariko uvyumvise gutyo ucugira ni token isanzwe ya n'amategeko azokora amasezerano y'ikintu uguriyeyo. Uguriye inzu yawe kugira ntihagire umuntu ayikunyaga, hazoba uzofise icemezo c'amasezerano wakorewe na NFT. Uguze y'imodoka kugira iboneke kari yiwawe, kuko uzoba warashizemo ico bita viatar, no kuvuga reka mvuge kari ishusho yiwawe, hazoba hariho ishusho yiwawe, izina ryiwawe rikuranga, ari ishusho yiwawe bazoba bayita kari viatar, ariko bizoba ari wewe, bizomenyekana ko iyo nzu ari yiwawe bivanye n'ibikuranga, bizomenyekana ko umuduga ari wawe, uzowukodesha umuntu atawufise, n'umuntu azoba adashoboye kuronka amapi agura umuduga muri iyo si nshasha, atozoba afise ifaranga azoshaka kuwukodesha, mugaza arakuriha mu mapi, kandi ayo mapi wewe uri kurakoresha bakuriha bagukodesha azuza muri wallet yawe uyabone n'amaso yiwawe. Nico nagomba kugira nje nkarifia neza, uzoyabona n'ukugura uzokoresha iyi wallet nyene ubona wewe mu kugura ibintu byo muri iyo si nshasha, yamba ari tongo, nimba ari inzu, nimba ari moto, namba ari restaurant kuyubaka neza hariya, ukuvuka ukayigura byose. Baba uje kugura ikintu azokuriha mu mapi n'ibindi. Rero nuko bimeze. Haro n'ikindi kizoba gikorera nka 3D ni mezire tuzokorera kubona ngaha kwisi yuguze itongo mugura mu maare, ariko hoho azobara ama 3D no kuvuga bitatu ugacushira ku rudome 2. Izo rero ni mezire, nimba ari inzu ugomba kugurisha uzovuga ati pima iri mu kibanza ca arizi, izo iri muri 3D izi. Nuko rero nivyo niko ibintu bimeze. Uzogura ikibanza bagihama mezire, hanyuma mugira amasezerano ariyo NFT, nukuva nta muntu azokunyaga. Rero turiko turinjira mu bintu bikomeye bagenzi. Rero mureke kwihuta, ni mureke P-Network ikora akazi kayo, izotwugururira, kandi biraboneka ko ari vuba igomba kutwugururira, kuko ivyo byose murumva ko ari ibintu bihambaye. Nk'iyi leta y'abapyoniye nemwe ari bwayumve. Ubu rero leta y'abapyoniye irashitse, irabaye amayishanjero rukwayo, leta y'abapyoniye rukwayo. Muri iyo leta y'abapyoniye harimwo amategeko, niyo azokurikiza 314 hanyuma ibiciro bya eshanjere navyo nibindi. Umva rero ko ibintu biriko birigabura neza, bigenda mu rutonde rwiza. Rero abantu bidogera abantu uzenya abaridere bavuga ivyo babonye, n'ibindi ko ndavuga nivyo nabonye. Abaridere twebwe tubona inzatsa, ariko kwa timu yo irafise ihangiro. Subira kandi ndakubwira, kwa timu ntibashizeho iri faranga kubera ubukene bw'iwawe, kubera inzara yiwawe. Ega amafaranga uzoyaronka, mugabo bo si intumbero so kugira uronka amahera, intumbero no kugira bo bashike ku ntumbero yabo. Kandi murumva yuko iri faranga rigomba kuguverena ikintu cyose kiri kwisi. Niryo faranga rigomba kuba ifaranga rimwe rikoreshwa isi yose mu buzima bw'ibintu byose. Mu minsi muri research twabonye ko hagiye kuba ama AI no mukuvuga ama intelligence artificielle, ama robot. Ubu tugiye kwinjira mu gihe cyayo. Nukuvuga ubu ugomba kurima, uzorima
AI ikakubwira ati rivu ritere mu kintu iki niki kandi ico gihe AI izokubwira yuko imbuto zohatera uyigura muri P, umwavu uzogura muri P, kandi aho ugura aca baguhanuze ubwo nyine uzoca ugusanga muhira uwo mwavu. Ni kuvuga haba mu bintu vya veterinary, ni kuvuga ibintu by'ubworozi, ibintu by'uburimyi, ibintu ubuganga, mvuga iki, reka basi mwumve ko ndiko ndavuga ibintu byose bigize ubuzima bwo kwisi. Ni P network izoba iriko irakoreshwa. Rero umuntu ayifise, nagoma ndababwire, ntuhaba uvuga ngo unafise na nyinshi, uvise zike. Abantu bariko barazigura, yewe muzigure muzibike, nawe izifise ntuzanjanjwe ko. Ego nongera kandi nsozera, hariho ico bita peer to peer. Ngira ntucumva neza mu Kirundi. No kuvuga mu Kirundi nihana ry'amafaranga abantu babiri, no kuvuga abantu babiri tawa gatatu agiyemo. Ico kintu naco muri wallet ya P network baracemera. No kuvuga guhera itariki 20 z'ukwa kabiri 2025 igihe haba yarezo uvere bakayigira open mainnet yayo, byari byemewe yuko umuntu ashobora guhana P n'uwundi. Ikintu kibujijwe no kuyidandaza. Mugabo nk'ubu waravuze ati nzoguha P, kuyihana nta ngorane. Iyo P ikwije identite yagiriwe minage. Harabusanga kuko hari abantu bagiye bagira ibibazo bakabwira umuntu ngo ngurira, twarumvise abaguze. Nukuri uwaguze atekane, arafise P ikwije amategeko. Ari kikosa ndababwire niri gufata P waminye ukayirungika kuri échangeur. Iyo P bibaye igicupuri, uyikuyeyo kandi ukayigarukana ni igicupuri. Ibyo ndasubiye kandi kubibabwira. Ni ukuvuga ikintu kitagira valeur, kizo icija kuri 0.023 nico giciro ku ma échangeur ubu bariko barakorerako. Rero nagomba ndabibabwire ngo abashoboye kuzigura bozigura, kuko nko muri iyo soko ya muri yo si ya digital nasanze abafise ama P menshi nibo bazoba bavuga bonyene, nibo bazogura ya etage, nibo bazogura ya mazu meza, nibo bazogura imiduga myiza. Nukuvuga nibo bazokorerayo urudandaza, kandi uzo wari urudandazwa muhurirayo n'abashinwa, muhurirayo n'abanyamerika, muhurirayo n'abarusiya, kandi nta kuvuga ngo urumwirabure. Twese tuzoba dukwije ubuziranenge, twese tuzobatunganya amategeko n'ubushobozi. Wewe bizoba umuntu akomeye cyane, nuzo afise ifaranga ryo gukoresha muri iryo soko. Rero P network izokorera kuri iyo sitaboneka, yongera ikorere no kuri iyi si tubona. Ibyo rero turiko turayivuga biragoye kumva, ariko mu bitahure nuko nyene bimeze. Abidoga muhagarike kwidoga, abidogera abaridere mu barike kubidogera, babaha ivyo babonye, ntibabatahura vy'ukuri kinyegeje inyuma. Hanyuma abatariga kugira swap, nukuri murondera umuntu abigisha, kandi biramara umwanya kugira ubishobore. Ari n'ifantu muha canke ukagira ico umuhaye wokimuha akakwigisha vraiment. Mwige gukora swap, kuko udakoze swap bizokugora. Muri iyo si ya digitale uzosanga ukeneye amaji LT kuyahinduramwo n'ibiki, usanga hakeneye amashinwa, amayuani, usanga hakeneye amaki, bizokugora. Muri iyi si nayo tuboneka fizike iyi yacu, ugiye mu Bugande bizohogora guhinduramwo ifaranga ry'Abagande, ugiye muri Congo, ugiye muri South Africa, we bizokunena ko utazi ico bita swap. Ergo umuntu wiyumvira ngo azogufasha ntimuzogenda mujanye, oyaye uzoha nawo ngo bigufashe, yoyo azoba yakoresheje umwanya kukwiba. Imwe izoba irimwo 314,509 dollars, wumva yo gutevyaga wangu. Rero mugerageze mu vyige ubu vuba na bwangu. Murakoze. Yari Maître KYC Mathias Mariko Muyaga. Ciao ciao.